Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Boleh yang okey dah. Okey dah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim taslima. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i was salihin wal ulama wa lana wa khususan ila ruh marhum Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala. Syai'un lillahi lahumul al-Fatihah. A'udzubillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair, washrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina bihikmatika fatul 'arifin wanshur 'alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di pagi yang penuh keberkatan ini kita masih bersama-sama dapat bertemu dan berhimpun dalam satu majlis ilmu meskipun secara maya, tetapi tiada menghalang daripada kita menzahirkan kesyukuran dan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya pada masa ini sedang bersiaran dari sebuah masjid di Kota Merudu, Sabah. Masjid yang sering saya kunjungi dan malah saya pernah berkhidmat di sini dalam usaha dakwah di perkampungan orang-orang Islam yang kebanyakannya suku kaum Bajau, ya, di daerah ini. Dan kami pernah tinggal di rumah imam di sini. Dan hari ini saya menumpang, ya,
untuk bersiaran kerana di sini lainnya agak baik. Pagi tadi jam 5.30 pagi kami telah bertolak daripada Sugud kerana bermalam di situ. Semalaman ada majlis kami dan lebih kurang 3 jam perjalanan pagi tadi baru sampai di sini. Dan sehabis majlis ini pukul 10 kami akan meneruskan perjalanan ke Kudat lebih kurang 2 jam lagi dari sini, dan insya-Allah dengan menaiki kapal laut kami akan pergi ke Pulau Bangi pada jam 2 petang untuk persiapan kami berbincang dengan kontraktor bagi memulakan pembinaan madrasah di sana setelah sekian lama terbengkalai akibat daripada kekangan PKP. Baik, alhamdulillah sudah 5 hari saya berada di Sabah ini. Sudah lebih daripada 6 daerah kami menyelusuri, iaitu di Tuaran, di Ranau, di Beluran, di Sandakan, masuk ke Sugud dan hari ini sampai di Kota Merudu. Baik, kita sambung pengajian kitab Mutiara Minhajul Abidin pada muka surat 164. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Berkata pengarang kitab ini rahimahullahu ta'ala, pendakian ke-7, yakni pendakian Bukit Halangan yang ke-7 bagi orang-orang yang melakukan ibadat, yakni bukit yang dikenali sebagai Aqabatus Syukri wal Hamdi, yakni bukit penghalang syukur dan puji. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, setelah seseorang menempuh jalan ibadat, sejahtera daripada halangan dan rintangan, pulih daripada ancaman dan wabak perosak, maka dia orang yang beribadat menikmati perhubungan yang sangat indah dengan Tuhannya. Lalu dia menyedari betapa limpah kurnia dan kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa taala yang banyak kepada dirinya, bahkan tidak terhitung banyaknya. Baik, apa maksud di sini? Maksudnya lebih kurang seorang hamba yang melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia telah menempuh jalan ibadat, yakni melaksanakan segala perintah-perintah Allah, termasuklah meninggalkan segala tegahan-tegahannya. Maka dalam menempuh jalan ibadat ini, seperti mana telah kita huraikan daripada kitab ini, kita sudah berdepan dengan 6 bukit halangan, di mana dengan pertolongan Allah kita sampai sudah hampir dengan garisan penamat. Cuma ada satu lagi pendakian yang terakhir yang wajib kita menyelusuri bukit ini untuk kita berjaya mempersembahkan ibadat kita ini kepada Allah dengan tulus ikhlas. Maka seseorang yang menempuh jalan ibadat yang penuh dengan liku-liku dan jalan berbahaya ini, orang itu nampaknya termasuk kita insya-Allah sejahtera daripada halangan dan rintangan. Halangan pertama disebutkan Aqabatul Ilmi, yaitu penghalang ilmu.
alhamdulillah kita dah belajar dah ilmu-ilmu, terutamanya ilmu fardu ain, ilmu berhubung dengan tauhid, fiqh dan adab-adab, yakni ilmu tasawuf. Kemudian kita berdepan dengan halangan dan rintangan yang kedua yang dipanggilkan Aqabatut Taubah, bukit taubat. Menyendari kita banyak berdosa dengan Allah, untuk ibadat kita diterima oleh Allah, kita bertaubat daripada segala dosa dan kita telah melintasi bukit yang kedua. Namun di pertengahan jalan kita berdepan dengan bukit yang ketiga yang dipanggilkan Aqabatul Awaiq, yakni bukit penghalang. Bukit penghalang di sini ada 4 yang menghalangi kita. Pertamanya yaitu berhubung dengan perhiasan dunia. Maka kita dapat berdepan dan melintasi tarikan perhiasan dunia dengan cara kita bersifat dengan zuhud dan qanaah, berpada-pada dan tidak mencintai dunia. Yang kedua, halangan di situ yaitu halangan makhluk, halangan manusia yang menarik kita jauh dari perjalanan ibadat. Maka kita beruzlah, kita berpindah duduk bersama dengan orang yang cinta Allah, orang yang sehatinya ingat kepada Allah, orang yang mendekatkan kita dengan jalan Allah, yakni jalan ibadat. Alhamdulillah kita terlepas daripada halangan yang kedua ini. Halangan yang ketiga di dalam bukit yang kedua iaitu halangan syaitan. Kita tahu syaitan sentiasa mencari peluang untuk membelit dan mewaswaskan kita. Maka dengan ingatan kepada Allah, memohonkan pertolongan Allah, banyak berzikir, maka lepas kita daripada gangguan syaitan. Manakala gangguan yang keempat dalam aqabah awaiq, aqabah penghalang ini yaitu nafsu kita sendiri. Maka kita mendidik nafsu kita dengan berbagai-bagai kaedah dan cara supaya nafsu ini dapat menerima kebajikan yang kita nak laksanakan dan kita bersungguh-sungguh menyalahi kehendak nafsu amarah bisu yang ada di dalam tubuh kita. Maka dengan izin Allah kita telah melepasi bukit yang ketiga. Bukit yang keempat yang telah kita menyelusuri yaitu dipanggil Aqabatul Awarif. Aqabatul Awarif maknanya bukit rintangan. Di sini ada 4 penghalang-penghalang yang merintangi kita ketika kita sedang dalam perjalanan berbuat ibadat. Yang pertamanya bimbang dengan rezeki. Kita hadapinya dengan sifat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, bimbang dengan bahaya-bahaya yang mungkin menimpa diri sehingga takut untuk melaksanakan ibadat dengan istiqamah. Maka kita mempunyai satu sifat yang dipanggil tafwidh, menyerahkan hal-hal yang tidak kita ketahui kepada Allah yang Maha mengetahui mentadbirkan kita. Yang ketiga, kita berdepan dengan qada dan qadar Allah. Berbagai-bagai qada, ketentuan yang menimpa kita. Maka kita berdepannya dengan redha, dengan sifat menerima, kerana kita tahu tidak akan datang semua itu melainkan dari Allah Subhanahu wa taala dan kita meredainya untuk mencapai ketenangan. Dan di akhir bukit yang keempat ini, Aqabatul Awarid disebutkan di situ, yaitu ditimpa kita dengan dugaan susah dan bala bencana, kita menghadapinya dengan penuh sabar. Maka kita dapat mendaki bukit kepayahan ini dan kita menempuh kepada Aqabah yang kelima. Bukit yang kelima yang disebutkan sebagai
Aqabatul Bawa'is. Apa makna Aqabatul Bawa'is? Bukit yang kelima, iaitulah bukit pendorong. Maknanya di dalam perjalanan kita itu kita akan menempuh satu masa, satu ketika di mana diri kita jadi malas dan segan. Meskipun sudah ada ilmu, meskipun sudah bertaubat, meskipun sudah selamat daripada godaan dunia, makhluk, syaitan, nafsu, bimbang dengan Rasul, semua sudah berjaya dilintasi dengan baik. Tiba-tiba datang pada diri itu malas dan segan. Maka kita menghadapinya dengan menghadirkan dalam hati kita sifat khauf, sifat gerun kepada Allah, dan sifat rojak, yakni sifat harap kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan ada perseimbangan antara takut dan harap kepada Allah, kita bangun meneruskan perjalanan ibadat kita. Dan bukit yang keenam yang telah kita tempuhi, yang menjadi cabaran yang besar, yang merosakkan segala amalan kalau tidak berhati-hati, yaitu dia panggil Aqabatul Qawadih. Aqabatul Qawadih maksudnya bukit perosak. Di sini segala amalan yang kita sudah buat dengan sempurna, ditakdirkan sudah banyak pahala-pahala yang kita kutip, tiba-tiba di tengah jalan itu datang pada hati kita penyakit, yakni penyakit riya dan ujub. Riya ini maknanya ingin mendapatkan faedah dari makhluk, ingin mendapatkan faedah dunia di dalam ibadat. Dan ujub itu yaitu merasai perasaan kita hebat. Bukan Tuhan yang hebat, bukan Allah yang mengurniakan rasa-rasa daripada pekerjaan kita. Maka kedua-dua sifat ini membinasakan langsung segala ibadat dan perjalanan kita. Sedangkan Imam Ghazali menyebutkan sudahlah di depan sana tidak jauh sudah garisan penamatnya. Maka dua sifat ini dianggap sebagai penyamun bagi amalan kita, yakni riya dan juga ujub. Maka riya kita atasinya dengan ikhlaskan kepada Allah, dan ujub itu kita atasikan dengan ingatkan minnah, semua kebaikan kita, kekuatan kita itu adalah daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini penerangan kita berhubung dengan di depan kita ini ada satu saja bukit. Ada satu saja bukit penghalang yang sudah tidak jauh kita nampak garisan penamatnya. Maka kata Imam Ghazali, wajiblah kita mengarahkan usaha sungguh-sungguh merentasi bukit Aqabah ini yang sedikit saja belanjanya tetapi besar sangat manfaatnya. Sedikit saja usaha lagi untuk mendaki bukit ini yang dia panggil bukit ini sebagai Aqabatul Syukri wal Hamdi, yakni bukit syukur dan puji, di mana kata Imam Ghazali memerlukan sedikit belanja, sedikit masa, besar manfaat, besar keuntungannya, mulia usulnya, mulia asalnya, besar qadar nilainya. InsyaAllah sabar kita mendaki bukit syukur dan puji ini. Baik. Saya ulang sekali lagi. Setelah seseorang menempuh jalan ibadat, maknanya setelah kita menempuh jalan ibadat yang penuh dengan liku-liku, kemudian kita telah selamat sejahtera dari halangan dan rintangan yang berbagai-bagai, akhobah-akhobah di tengah jalan. Kita pulih dari ancaman, maknanya kita pulih daripada segan dan malas. Dan kita pulih daripada wabak perosak, yakni riya dan ujub. Maka dia itu insya Allah kita sedang menikmati perhubungan yang sangat indah dengan Tuhannya, yakni dengan Allah. Perhubungan ibadat kita dengan Allah, kekuatan istiqamah kita di dalam ibadat menjadikan ia hubungan yang sangat dekat dan indah dengan Allah Subhanahu wa taala.
lalu dia, yakni diri kita, menyadari betapa limpah kurnia dan kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa taala sangat banyak kepada dirinya, yakni diri kita. Apakah kebaikan Allah? Allah bukan saja menjadikan kita, tetapi Allah telah melimpahkan kita dengan ilmu. Allah memberikan kesihatan kepada kita. Allah memberi petunjuk kepada kita. Allah memberi taufik kepada kita. Dan berbagai-bagai lagi kepada kita untuk kita menjadikan hamba yang taat kepadanya. Bahkan kalau kita lihat kurniaan dan kebaikan-kebaikan Allah kepada kita sangatlah banyak, bahkan tidak terhitung banyaknya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberi kekuatan kepada si hamba untuk menjalani ibadat sebaiknya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberi upaya, yakni taufik dan ilmu kepada hambanya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan hamba tersebut lalu mengurniakan segala nikmat kepadanya dengan segala penghayatan tersebut. Dengan segala penghayatan tersebut, tilik pandang, dengan akal, dengan hati yang sejahtera. Dia, yakni hamba, termasuk kita, takut bimbang jika terleka daripada mensyukuri Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia tersebut. Bimbang kita tidak termasuk di dalam gulungan yang mensyukuri nikmat Allah. Gulungan yang sentiasa memuji akan kebaikan Allah. Bimbangnya takut jatuh kepada kekufuran. Yakni bimbang bila kita tidak menjadi orang yang syukur, kita terjatuh di dalam kufur nikmat. Maka dengan kekufuran nikmat tersebut, jatuhlah ke darjat yang rendah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka pada tahap ini, tahap mana kita sudah memiliki jalan ibadat sehingga penghujung sudah. Dan kita telah berjaya menghalangi berbagai halangan dan rintangan. Dan kita telah pulih dari segan dan malas. Dan kita telah terhindar daripada wabak perusak. Maka pada tahap ini kita berhadapan dengan pendakian puji dan syukur. Yakni kita mestilah memiliki sifat hati puji Allah dan syukur nikmat Allah. Dia yakni hamba berusaha menempuh pendakian tersebut dengan memperbanyakkan syukur dan memuji Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya dan kurnianya ke atas hambanya tersebut. Baik, mengapa perlu kita bersyukur? Seorang hamba perlu bersyukur dan memuji Allah Subhanahu wa taala atas setiap limpah kurnianya, kurnia Allah. Dia perlu bersyukur dan memuji Allah Subhanahu wa taala sekurang-kurangnya disebabkan perkara berikut. Namun sebagai hamba yang mengenali Allah dan mengenali dirinya sebagai hamba yang rendah, dan dia wajib sentiasa bersyukur dan memuji Allah. Bukan sekadar kerana nikmat yang dia dapat, tetapi keagungan Allah yang dia kenal, kebesaran Allah yang dia kenal, wajib dia taat dan jauhi daripada menderhakai Allah. Taat dan menjauhi daripada mendekati Allah, menderhakai Allah itu merupakan jalan-jalan orang yang bersyukur. Meskipun tidak dihuraikan makna syukur itu, yaitu mengekalkan ketaatan, istiqamah di dalam ketaatan, konsisten di dalam ketaatan, jauhi dan tidak keinginan langsung untuk melakukan maksiat kepada Allah itu, sebenarnya itulah hakikat orang yang bersyukur. Namun, faedah-faedah yang kita dapat daripada penghayatan dan bersyukur serta memuji Allah ini
Kata Imam Ghazali, yaitu kurang-kurangnya pertama untuk mendapat nikmat yang berkekalan. Maknanya nikmat sudah dikurnia Allah kepada kita. Bagaimana mengekalkan nikmat itu pada kita? Maka penambatnya yaitu bersyukur. Bersyukur, dia akan mengekalkan nikmat yang sudah didatangkan oleh Allah kepada kita. Nanti kita akan dihuraikan oleh Imam Ghazali apakah bentuk nikmat-nikmat yang diperolehi oleh seorang hamba dari Tuhannya. Jadi untuk menambatkan, mengikatkan nikmat yang sudah ada pada diri hamba, maka dia wajiblah bersyukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima." Maksudnya, apa gunanya Allah menyiksa kamu sekiranya kamu bersyukur akan nikmatnya serta kamu beriman kepadanya? Dan ingatlah, Allah sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya akan orang yang bersyukur kepadanya, lagi maha mengetahui akan hal keadaan mereka itu. Baik. An-Nisa, ya, surah yang keempat, ayat 147. Maksud di sini, Allah memberi jaminan untuk orang yang beriman, lagi bersyukur kepada Allah. Allah mengatakan tidaklah ia akan menyiksakan mereka ini. Tapi kita kena belajarlah apakah hakikat syukur. Kadang-kadang kita ingat syukur itu duduk sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah semata-mata dah memadai. Tidak. Insya Allah di depan sana nanti akan dihuraikan kepada kita hakikat ataupun pengertian syukur supaya kita yang beriman ini sentiasa jadi orang yang bersyukur supaya kita jauh dari celaan dan siksaan Allah. Baik. Yang kedua, mengapa wajib kita bersyukur kepada Allah? Faedahnya jaminan Allah untuk ditambahkan lagi nikmat. Allah berfirman, "Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambah nikmatmu kepadamu. Dan demi sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Ini ayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ya. Jadi ingat, dengan kita bersyukur kepada Allah, jaminan Allah akan tambahkan lagi nikmat. Dalam masa yang sama, jangan kita kufurkan nikmat Allah. Jangan kita menderhakai Allah. Karena sesungguhnya azab Allah itu amat keras. Maksudnya jangan menggunakan nikmat yang Allah beri untuk menderhakai Allah. Jangan gunakan nikmat yang Allah beri untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna syukur di sini dengan jelas dan terang menggunakan segala nikmat yang Allah beri kepada kita, sama ada nikmat itu merupakan nikmat dunia dan juga nikmat akhirat seperti agama, iman dan sebagainya, untuk kita mentaati Allah, untuk kita menggandakan ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sekarang kita tengok pula pembahagian nikmat. Supaya kita, bila kita kenal sebenarnya apa yang ada di sisi kita ini,
yang berupa nikmat itu semua dari Allah. Apakah nikmat-nikmat itu? Baik. Nikmat ada dua jenis. Yaitu yang pertama nikmat duniawi. Nikmat yang dibangsakan sebagai kesenangan-kesenangan yang Allah beri di atas dunia. Dan yang kedua, nikmat-nikmat keagamaan. Nikmat yang dibangsakan kepada hal-hal yang melibatkan keagamaan. Pertama, nikmat dunia ada dua jenis. Pertama, nikmat dunia yang dua jenis ini nikmat manfaat dan keduanya nikmat ditegah. Maknanya nikmat kita ada dua jenis. Satu nikmat dunia, satu nikmat agama. Nikmat dunia pun dua jenis. Satu nikmat yang disebutkan nikmat manfaat, yang satu lagi nikmat yang ditegah. Baik. Nikmat yang manfaat pun ada dua. Satu, kejadian, keadaan yang sempurna pada kesejahteraan dan kebaikannya. Maknanya Allah jadikan kita, kemudian kita dalam keadaan yang sempurna, yang selamat, sejahtera, yang banyak menerima kebaikan. Itu nikmat keduniaan yang jenis manfaat. Yang kedua, nikmat pada manfaat yang jenis dunia, kita diberikan rasa keseronokan, keceriaan pada berbagai jenis makanan, kesedapannya, enaknya, kemudian pelbagai jenis minuman, pelbagai jenis pakaian, dan soal-soal pernikahan, bertemu suami, bertemu istri, bahagia, dan sebagainya. Semua ini dari nikmat dunia yang jenis manfaat. Baik. Nikmat dunia yang kedua, yaitu nikmat yang ditegah. Ya, nikmat tegahan ialah dipalingkan. Bila sebut dipalingkan, dijauhkan kita daripada menghadapi keburukan dan kebinasaan di atas dunia ini. Ia ada dua jenis nikmat tegahan ini. Yaitu yang pertama, apa yang Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada kesusahan dan kesulitan. Ya, Allah tak bertemu kita dengan banyak kesusahan, banyak kesulitan. Jadi itu juga merupakan nikmat tegahan Allah kepada kita. Mudah saja kalau Allah nak bagi kita susah, nak bagi kita supaya. Tetapi tidak, Allah angkatkan kesusahan dan kesulitan yang besar-besar itu daripada kita, maka itu dipanggil nikmat tegahan yang bangsa dunia. Yang kedua, nikmat tegahan ini yaitu tegahan daripada mudarat yang bakal ditimpa dari pihak yang berniat buruk kepadamu, kepada kita. Mungkin ada manusia yang niat nak buat buruk kepada kita, Allah menegahnya. Itu merupakan nikmat Allah kepada kita, yakni nikmat tegahan. Jangan rasa diri kita hebat, tapi ingat bahawa Allah telah menetapkan bahawa tidak akan menimpa kita daripada kejahatan yang datang dari manusia, yang datang dari jin, hantu dan sebagainya. Dan semua ini merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini nikmat dunia. Mari kita lihat pula nikmat keagamaan. Nikmat keagamaan juga ada dua. Pertamanya nikmat taufik, yang keduanya nikmat ismah, pemeliharaan. Baik, kita lihat dulu nikmat keagamaan, yakni nikmat yang jenis taufik, yaitu Allah Subhanahu wa taala memberi bantuan kepada kita untuk masuk Islam. Allah
jadikan kita lahir-lahir Islam. Ataupun Allah beri petunjuk sehingga saudara-saudara kita menemui Islam dan masuk Islam. Mengikut sunnah pula. Yakni mengikut ajaran Nabi SAW dan melakukan taatan yang konsisten, yang berterusan. Ini semua nikmat daripada Allah yang dia panggil nikmat taufik. Baik. Yang kedua, nikmat keagamaan, yakni nikmat ismah, nikmat pemeliharaan, nikmat perlindungan. Maknanya Allah lindung kita daripada jatuh kepada perkara-perkara yang hina dalam jalan agama. Iaitu Allah Subhanahu wa taala memeliharamu, yang memelihara kita daripada kekufuran. Kita tidak mensyirikkan Allah. Kita tidak melakukan sesuatu yang mengingkar akan Allah. Dan kita tidak melaksanakan pekerjaan bid'ah. Apa makna bid'ah? Pekerjaan yang suatu nampak macam rupa agama, tetapi bukan daripada perkara agama yang membawakan seseorang itu dosa yang sangat besar. Kita tidak buat. Allah lindung kita. Allah tak bagi kita jatuh kepada kesesatan. Allah berikan kita ilmu. Allah berikan kita kekuatan amal. Allah beri petunjuk kepada kita. Kita tak sesat daripada jalan ahli sunnah wal jamaah. Dan Allah lindung kita daripada kita jatuh kepada maksiat. Ini dia panggil nikmat ismah, nikmat pemeliharaan Allah. Bukan saja kita terlindung secara pribadi kekuatan kita, tetapi perlindungan ini hakikatnya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah nikmat keagamaan yang kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama nikmat taufik, yang kedua nikmat ismah, nikmat pertolongan dan juga pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Banyak tak nikmat dari Allah? Banyak sangatlah nikmat ini. Kalau kita nak hitung-hitung, tak mampu kita hitung. Ya, kerana Allah berfirman di dalam Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika hendak kamu menghitung-hitungkan nikmat Allah kepadamu, nescaya kamu tak mampu membilang-bilangnya kerana terlalu banyak nikmat Allah kepada kita. Baik, kita lihat pula apakah hakikat syukur dan puji. Ya, apakah pula hakikat pengertian syukur dan puji? Maka pujian adalah daripada bentuk tasbih dan tahlil, yaitu daripada usaha yang zahir. Adapun syukur itu daripada bentuk sabar dan tafwid, yakni menyerahkan urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Apakah sebenarnya pengertian puji dan syukur? Maka kedua-duanya ini lazim melazimi, tetapi hakikatnya kedua perkara ini adalah berbeza. Pujian, yakni puji Allah, adalah dalam bentuk kita tasbih dan tahlil. Yakni kita membersihkan Allah daripada segala sifat-sifat kekurangan dan kita memperbanyakkan sebutan kepada Allah dengan menyebutkan nama-namanya yang baik-baik, iaitu daripada usaha yang zahir, maknanya daripada perkataan kita yang kita sebutkan itu. Adapun syukur dia berbeza dari pujian, dari puji. Syukur itu dalam bentuk batin, iaitu daripada bentuk sabar, yakni kesabaran diri dalam perjalanan hidupnya mentaati Allah.
dalam keadaan mengekalkan istiqamah di dalam membesarkan Allah. Dan ada padanya, pada sifat syukur itu, tafwidh, yakni menyerahkan urusan kepada Allah dalam hal-hal yang dia tidak ketahui. Maka mensyukuri Allah ini adalah padanya ada dalam bentuk hati yang sabar dan dalam bentuk penyerahan urusan oleh seorang kepada Allah yang mana ia daripada perbuatan batin, perbuatan yang lahir dari hati kecil kita. Syukur itu lawannya kufur, sedangkan pujian itu lawannya celaan. Puji lawannya celaan. Syukur lawannya kufur. Jadi maknanya syukur itu orang yang memelihara diri. Syukur itu orang yang menjaga diri dari memilih pelakuan-pelakuan maksiat terhadap Allah. Dia jaga diri dia. Dan secara menjaga diri ini sudah tentulah dia menjagakan segala anggota-anggota tubuhnya. Menjaga lidahnya, menjaga telinganya, menjaga matanya, menjaga segala anggota zahir, termasuk menjaga hati supaya tidak melakukan dengan anggota-anggota tadi sebarang maksiat terhadap Allah daripada nikmat yang Allah berikan melalui anggota-anggota tadi, dengan apa cara sekalipun dia akan menjaga dirinya. Itulah hakikat syukur. Jadi hakikat syukur itu ya kita nampak macam zahir, yakni penjagaan diri, penjagaan anggota, penjagaan nikmat supaya tidak melakukan maksiat kepada Allah. Dia sebenarnya datang daripada rasa hati yang disebutkan sebagai penuh kesabaran dan penyerahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga disebutkan pujian kepada Allah. Puji kepada Allah itu lebih umum, lebih luas, lebih banyak berbanding dengan syukur yang lebih kecil dan lebih khusus. Lebih terhad dan lebih khusus. Sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, wa qalilum min ibadais syakur, dan sedikit sangat daripada hamba-hambaku yang bersyukur. Mengapa Allah sebutkan begini? Kerana dia bersyukur ini, hamba yang bersyukur ini, hamba yang terpilih, hamba yang betul-betul yang mengenal Allah, hamba yang betul-betul mengistiqamahkan ke dalam ketaatannya dan mensucikan dirinya dengan memeliharakan ketaatan yang tidak ada langsung di hatinya kesukaan dan kesanggupan untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita hurai macam ini, kita dapatlah terbayang orang yang bersyukur ialah orang yang menggunakan segala nikmat Allah, petunjuk Allah, anggota yang Allah bagi, harta yang Allah bagi, ilmu yang Allah bagi. Untuk apa kita gunakan segala nikmat itu? Untuk abdikan diri kita kepada Allah, kepada agama Allah, kepada segala yang berkaitan dalam membesarkan Allah. Maka sudah termasuklah itu antara maksud orang yang bersyukur kepada Allah. Lawannya orang yang mengkufuri Allah. Orang yang mengkufuri Allah, dia menggunakan segala nikmat yang Allah beri. Sama ada nikmat yang pada tubuhnya, ilmunya, pengetahuannya, hartanya, apa saja pun yang Allah bagi untuk melakukan maksiat kepada Allah. Maka jatuhlah orang itu kepada kufur nikmat
kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu syukur ini lebih halus, lebih terhad dan lebih khusus. Baik. Tempat letaknya sifat syukur ini ialah di hati. Tempat letaknya syukur ini adalah di hati. Maknanya dia datang daripada rasa keinsapan, rasa penghayatan, daripada mengagungkan Allah dan berterima kasih kepada Allah. Maka timbullah ketaatan yang zahir. Sama ada yang zahir itu kita bekerja untuk agama Allah. Kita menyumbangkan infak untuk jalan-jalan Allah. Semua itu berpunca dari penghayatan dan rasa merendah diri dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nampak syukur itu benda dalaman. Ya, benda dalaman yang mungkin terhasil apabila kita sudah terasa penghayatan di dalam hati kita. Kemudian kita zahirkan melalui anggota kita dengan ibadat kita. Ia berkenaan dengan nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya syukur ini tempat dia berkenaan dengan nikmat yang dikurniakan oleh Allah. Apa nikmat yang dikurniakan oleh Allah? Kita lihat balik yang tadi. Nikmat Allah kepada kita. Nikmat dunia. Nikmat dunia dua macam. Nikmat yang dua macam ini terbahagi lagi dua-dua. Begitu juga nikmat keagamaan. Nikmat kelemahan terbahagi dua. Nikmat taufik dan nikmat pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihatlah bahawa syukur ini adalah benda ataupun sifat yang datang daripada ubudiyah, penghambaan seorang hamba kepada Allah. Datang daripada ma'rifah dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Datang daripada renungan segala dirinya terhadap nikmat-nikmat yang Allah berikan kepadanya. Sehingga Allah memuji akan orang-orang yang banyak bersyukur dari kalangan nabi-nabi dan rasul-rasulnya. Seperti mana Allah memujikan Nabi Nuh alaihi salam di dalam Al-Quran surah Al-Isra, yang mana Allah menyebutkan innahu kana abdan syakura. Sesungguhnya dia Daud adalah dia itu seorang hamba yang banyak bersyukur. Yang kedua lagi, Allah sebutkan di dalam surah An-Nahl, Allah sebutkan kepada Nabi Ibrahim alaihi salam syakiran li'an umih, yakni Nabi Ibrahim alaihi salam seorang yang banyak bersyukur dengan nikmat-nikmat yang diberikan kepadanya. Baik. Sekarang kita tengok antara syukur dan sabar. Mana yang lebih? Syukurkah? Sabarkah? Ia dua perkara yang berlainan. Tetapi kedua-dua perkara ini melazimi. Bergantung di antara satu yang lain. Kadang-kadang kita ini ditimpakan sedikit ujian dari Allah. Katalah ditimpakan sedikit musibah. Seperti pada hari ini, kemarin, hari ini sebagainya. Rakan-rakan kita di Kuala Lumpur, di Selangor contohnya, di Pahang, mereka diuji dengan air bah. Maka sebenarnya orang yang bersabar dengan ujian ini merupakan orang yang kuat kesabaran dan orang yang mensyukuri nikmat Allah. Maka orang yang bersabar itu termasuk juga daripada orang yang mensyukuri nikmat Allah. Kerana apa? Kerana di dalam kesusahan itu ada limpah rahmat yang besar dari Allah. Di antaranya, bila ada ujian dari Allah, kita tahu kita bersabar, kita akan mendapat pahala yang banyak dari Allah.
Yang kedua, kita lihat orang yang diuji oleh Allah daripada dulu-dulu lagi. Sejak Allah ciptakan manusia, maka Allah uji orang-orang yang terbaik. Allah uji orang-orang yang dikatakan kekasihnya. Maka kita termasuk di dalam kalangan orang yang dikasih oleh Allah. Diuji itu sebenarnya dengan untuk mengangkatkan martabat kita. Martabat diri kita jika kita redha kepada Allah. Kita bukan duduk di sebarang-barang tempat lagi. Kita orang yang sabar dan redha Allah. Sudah dipilih oleh Allah mengangkat martabat orang itu. Maka semuanya itu walaupun ujian dan musibah, tetapi kesabaran itu sebenarnya kita mensyukuri Allah kerana mengucap terima kasih banyak kepada Allah kerana Allah memilih kita, memberikan pahala yang banyak kepada kita, mengangkat martabat kita dengan sebab kesabaran kita itu. Baik, kita baca sedikit. Syukur dan sabar itu saling melazimi antara keduanya. Ya, orang yang bersyukur dia sabar. Orang yang syukur, orang yang sabar dia bersyukur. Dia melazimi kedua-dua. Ia suatu penyaksian hakikat kesempurnaan ketuhanan dalam kacamata adab kehambaan. Maknanya orang yang banyak bersyukur, orang yang banyak bersabar daripada segala ujian Allah, orang yang sebenarnya dapat melihatkan dengan mata hatinya hakikat kesempurnaan ketuhanan. Meskipun dia tidak dapat melihat zat Allah, tetapi hakikat ketuhanan itu, kesempurnaan hakikat ketuhanan itu dapat dirasai dan dilihat oleh hamba-hamba ini dalam adab kehambaannya dengan Tuhan. Seorang hamba yang bersyukur pasti bersabar pada darul mihnah, yakni dunia yang merupakan tempat ujian. Ya, darul mihnah maknanya dunia ini sebenarnya tempat ujian, tempat untuk menerima nikmat ialah akhirat nanti. Maka orang yang bersyukur pasti dia sabar. Dan orang yang sabar pasti dia bersyukur. Dan sebagaimana seorang yang sabar dalam kehidupan ini juga pasti disebabkan ungkapan syukur dalam dirinya terhadap perhubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit lagi di muka surat 170. Kewajiban bersyukur dan kepujian. Maknanya wajib atas kita ini bersyukur kepada Allah dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Seseorang hamba yang berjalan di atas jalan ibadat sangat perlu kepada sifat syukur. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali memasukkan syukur dan puji ini sebagai satu penghalang. Kalau orang tidak bersyukur dan tidak puji Allah, sesuatu telah berlaku tidak kena dengan ibadatnya. Maknanya dia bukan daripada kalangan orang yang mempunyai adab kehambaan di dalam ibadat. Adab kehambaan makhluk dengan Tuhannya. Hamba yang rendah dengan Tuhan yang tinggi ini mesti ada padanya syukur dan puji. Kalau tidak ada kedua-duanya, nescaya kata Imam Ghazali tak sempurna ibadatnya dan ditakut-takut tidak diterima ibadat di sisi Allah. Maka hendaklah ada kita melepasi bukit syukur dan puji ini. Maka ia disebabkan dua asal ini, dua umbi ini, dua punca ini. Pertama, nikmat diberikan kepada orang yang mengetahui nilainya dan menghargainya. Maksudnya Allah tak akan bagi nikmat kepada hambanya, melainkan dia pilih kepada hamba yang reti menilai dan menghargainya. Nampak? Jadi kita telah ditetapkan oleh Allah dengan nikmat ini. Maknanya di azali lagi Allah nak pilih kita
nak bagi nikmat itu kerana kita orang yang pandai menilai dan menghargai. Maka orang yang bersyukur ini, Allah kata apa tadi yang kita baca dalam Quran? Orang yang beriman dan bersyukur kepada Allah, pastilah Allah tidak akan menyeksa mereka itu. Allah melindungi kita insya Allah. Yang kedua, nikmat akan ditarik balik daripada orang yang tidak pandai menghargainya. Malah kufur nikmat tersebut. Satu lagi, mengapa kita nak jadikan orang yang banyak bersyukur kepada Allah sambil memuji-mujikan keagungan dan kebesaran Allah, kerana nikmat yang Tuhan telah beri pun Allah akan tarik bagi mereka yang tidak mensyukurinya. Malah ada orang yang mengkufuri nikmat Allah itu. Kadang-kadang Allah biarkan nikmatnya di situ, tetapi Allah membukakan lorong-lorong istidraj, lorong untuk dia memperbanyakkan maksiat kepada Allah. Allah bagi hartanya tetapi tidak ada keberkatan kepada harta itu. Sehingga dia sanggup buat maksiat. Dia sanggup menzalimi orang dengan nikmat yang Allah beri. Maka sebenarnya itu bukanlah rezekinya, bukanlah nikmat hakikatnya, tetapi adalah istidraj, satu ujian Allah untuk melebihkan azab. Kerana orang ini telah kufur nikmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti kata Imam Al-Ghazali di awal perkataan kita sebutkan tadi, hendaklah kita mengarahkan perjalanan kita dengan memperbanyakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sedikit saja belanjanya, sedikit saja tempoh masanya, tetapi besar keuntungan dan manfaatnya. Dan dia datang daripada usul yang sangat tercantik. Dari rasa kehambaan dan kerendahan diri kita dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk di dalam firman Allah yang Allah kata sedikit sangat dari hamba-hambaku, kita ini insya Allah banyaklah berdoa biar kita ini masuk di dalam sedikit itu, seperti Allah sebut wa qalilum min ibadiyasy syakur, sedikit sangat hamba-hambaku yang benar-benar bersyukur. Mudah-mudahan kita berada dari kalangan yang sikit itu yang dimuliakan Allah. Dan setakat itu saja untuk pertemuan kita pagi ini, ya, yang saya pancarkan dari negeri Sabah, negeri di bawah Bayu, dan saya terpaksa meneruskan perjalanan kerana feri di sana hari ini perlu lebih awal kerana tepat, dan doakan keselamatan kami untuk jemberang di laut, ya, keadaan gelora sedikit waktu masa ini, dan mudah-mudahan kami berada di sana 2 malam dan akan balik ke Tanah Besar pada 23 hari bulan Disember ini. Segala yang baik adalah daripada Allah, dan jika ada mana-mana kekurangan itu adalah dari diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakirna ma nasina. Rabbi faqhna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum.